Ahoj, já jsem Tereza Cimrmanová, jsem šéf de service a event manažer, žiju v Bernu a původně pocházím z Ústí nad Labem, ze severu Čech. Dobrý deň, ja pochádzam originál z Trebišova, ale tu pracujem v Zürichu, už som tu 10. rok a v Zürichu sa nachádza aj môj barberský salon. Also wir sind Renitoner-Fotografie, mein Name ist Toni, das ist Renata, wir sind zusammen hier als Fotografen und zuerst mal bei euch der Ausstellung. Volám sa Richard Januário. Prišli sme z Klotenu, blízko pri Zürichu. Prišiel som odprezentovať prírodnú kozmetiku Larens aj s výživovými doplňkami Nutrivy. Já se jmenuji Štěpánka, jsem z Moravy, původně žiju v Zürichu už 8. rok a mám projekt z minulého roku, od minulého roku Český víno. Jsem distributor, právě spolupracuji se 3 vinařstvími. Slovenský kultúrny spolok Slovakischer Kulturverein sme založili k 1.1.2024 s mojimi skvelými spolupracovníkmi. Naším hlavným cieľom je spájať Slovákov. Chceme pozývať rôzne kultúrne osobnosti, umelecké osobnosti do Švajčiarska, z celého sveta, ale samozrejme zo Slovenska. Já se jmenuji Michal Petrianoš a představuju tady svůj projekt Petrianoš Art Vision. Něco takového mě napadlo už před 15 lety. Vlastně k realizaci mě inspirovalo tornádo na Jižní Moravě. Dobrý den, já jsem přišla z Burgdorfu a jmenuji se Jana Jarolimková, zastupuji pojišťovnu Vizáno. Moje jméno je Alena Pajasová a jsem prezidentkou Českého klubu Zürich a ředitelkou České školy Adliswil. Tak já jsem Zuzana Vincenc, jsem z Churu. Jsem z cukrárny Suzu's Cupcake v Churu. Dobrý den, já jsem Zdeněk, jsem DJ Sten. Tady ve Švýcarsku působím už jako DJ přes 7 let. Hraju na různých akcích, jako jsou svatby, narozeniny, firemní večírky. Tady networking market poprvé. Moc mě to těší. Som Eva Rehák a som z Rošachu a robím masáže. Mám masážny salón a plus som výtvarníčka, čiže tvorím. Ahoj, takže ja som Martina, prišla som z Obrenfelden a pred rokom a pol som si splnila svoj sen a otvorila som si, alebo založila som si e-shop s dámským oblečením Tina Boutique. Dobrý večer, já se jmenuji Filip Petrianoš a jsem majitel společnosti Petrianoš Transporte. Součástí naší dopravy je služba Limousine Service. Volám sa Oli Džupinková, som moderátorka a autorka knižných projektov. Pochádzam zo Slovenska, ale teda oficiálne zo Sniny. Tam som sa narodila, ale už vlastne 13 rokov žijem v Bratislave. Prišla som predstaviť svoju knihu o Slovákoch a Slovenkách v zahraničí, na ktorej som pracovala 10 rokov. Bola to taká pravidelná rubrika v najpočúvanejšom rádiu na Slovensku, v Rádiu Express. A po 10 rokoch som sa rozhodla, že chcem to oslaviť a vzdať hold všetkým Slovákom a Slovenkám žijúcim v zahraničí. Sú tam naozaj ľudia z celého sveta, ale vlastne aj z celého Slovenska.